4, f 5. Lxir merra fell-awen, ar tedwilt-nwen, tadwilt tacerɛit, si tura alamma d 12 n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin wuṭṭunen n Radio Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41 neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen i icudden ar ddin neɣ ar tmetti neɣ ar ddunit. Akka ad yili yid-nneɣ, ncallah, Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Aseqsi amenzu, Aya, aslama-inem, Aya. Ay, sselmek. Anɛam, aseqsi-inem. Ma kan s tẓallit n lefjer, ma yella tettwaqḍu? Aha. D aya? Akked tẓallit n tmeṭṭut di lexla, deg uzemmur-agi, amek nẓall di lexla, neɣ? Aha, d aya? Sin iseqsiyen kan? Aya. Aya. Ruḥ di laman, ncallah. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Werdiya. Slama-inem a Werdiya. Alo, lxir, a ccix, lǧumuɛa mubaraka. Amin, aǧmaɛin, ncallah. Anɛam, aseqsi-inem. Taẓallit, ma tebdiḍ taẓallit, tikwal tettɛeraq-iyi, ad rreɣ akka, ad rreɣ akka, kan ḥeṣleɣ taẓallit. Amek, amek, ɛawed s leɛqel, ma ulac uɣilif, acu mi testeqsaḍ i tẓallit? Akken kan bdiɣ taẓallit, ḥefḍeɣ-tt, tikwal rakaɛa, tikwal ad d-kkreɣ, tikwal xeddmeɣ-tt akka, tikwal akka, ma yeǧǧuz neɣ xaṭi. Akken kan i tt-bdiɣ. Allah ibarek, lḥemdullah, déjà ḥaǧa yelhan mi tt-tebdiḍ. Rebbi ad kem-isebbet deg-s. Wagi kan d aseqsi-inem? Xaṭi, sɛiɣ aseqsi nniḍen, mi ara ihedder fell-ak walbeɛḍ, ur tezmireḍ ara ad tferreḍ, ur tezmireḍ ara, ur tebɣiḍ ara ad tferreḍ. Ma tselleḍ lbaṭel, lekdeb, kulci, keččini ur tebɣiḍ ara, ma selleɣ i walbeɛḍ ihedder lḥaǧa, qqareɣ-as kan ḥasbi wallah wa niɛma lwakil. Wekkleɣ Rebbi, ad rreɣ tiṭ n uxxam-iw. Acu i d-yenna ddin di ccɣel-agi? D aya kan d aseqsi-inem? D ayagi, ṣaḥit a ccix. Ruḥ di laman, a Werdi. Ad nɛeddi ar useqsi n Karim. Aslama Karim. Salam ɛlikum, lǧumuɛa mubaraka a ccix. Amin, aǧmaɛin, ncallah. A ccix, ur yefkin sin iseqsiyen, acu d-tenna tcerɛit, xaṭer ɣur-i yelli-s ɛemmi waḥed n 40 jours déjà. Tḥuza-s la voiture di Alger, tenɣa-tt, truḥ teǧǧa-tt-id. Iruḥ yerwel, ur d-iban ara. Tis snat, tesɛa irbiben, yelli-s ɛemmi-agi, tesɛa irbiben, tesɛa ixxamen, alors ur tesɛi ara dderya. Tura ur ẓriɣ ara est-ce que atmaten teqcict-agi, est-ce que sɛan droit lwirata neɣ ur sɛin ara? Atmaten n teqcict-agi? D yelli-s ɛemmi, argaz-is yemmut, yeǧǧa-yas-d ixxamen, tura mi ur tesɛi ara dderya, mi tesɛa irbiben, est-ce que tura sɛan atmaten n teqcict-agi, est-ce que sɛan droit ad werten, neɣ ur sɛin ara droit ad werten? Aseqsi-agi ilaq, aseqsi-agi ilaq berra n ṛṛadyu bac ad nwali irkelli, xaṭer tamsalt n lmirat ilaq ad tt-nefhem mliḥ. Ilaq ad d-tsawleḍ si berra tilifun, mačči uɣilif. Maɛlic, a ccix. U tella, ad d-ifk Rebbi akk ccfa imuḍen, ncallah, di sbiṭar, hospitalisés. Dɛu-yas kan s ddeɛwat lxir kan. Ncallah. Ncallah ad ḥlun akk imuḍan, ncallah. Amin. Ad nɛeddi ar useqsi Akli. Aslama-inek Akli. Allah yesselmek. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Nekk sɛiɣ yiwen useqsi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, chaque mi ara ẓalleɣ lɛica, ttruɣ. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ayɣer yeɛni? Ur ḥṣiɣ ara, chaque mi ara ẓalleɣ ttruɣ. D aya asteqsi-inek? Wagi kan, nruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Tanina. Aslama, Tanina. Alo, السلام عليكم a ccix. Aslama. A ccix, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen. Amezwaru acu-t? Sɛiɣ weltma yemmut urgaz-is, tesɛa arraw-is, umbeɛd ur tt-id-newwi ara s axxam, tettɛac deg uxxam n yemɣaren-is. Umbeɛd yebɣa-tt ulews-is, yebɣa ad tt-yerr. Umbeɛd iɛedda wacḥal tesguma-yas temɣart-is. Tenna-yas ur zmireɣ ara, ur qebbleɣ ara ad kem-yerr mmi. Ay tselleḍ a ccix? Am selleɣ. Aha, umbeɛd ccɣel d tamɣart-is i yegguman, tenna-yas ala, ur ttaqbaleɣ ara ad kem-yerr ulewsim. Umbeɛd teqqim dinna, semma xedmen-as axxam, teqqim dinna. Iḍwer lweqt, ad yezweǧ ulews-agi-ines, teggul, tenna-yas nekkini hmala ur ttiliɣ ara di tmeɣra, ula d arraw-iw ur ttilin ara di tmeɣra-agi n ɛemsen. Truḥ-d ar s axxam, umbeɛd amɣar-is yenna-yas eǧǧ-iyi-d arrac-agi, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ. Tenna-yas ur zmireɣ ara ad ken-ǧǧeɣ, tenna-yas gulleɣ, ur zmireɣ ara. Dɣa truḥ-d ar s axxam, umbeɛd tebɣa ad tẓer tura est-ce que d leḥram ayen i texdem, yeǧuz ara, neɣ... Yeɛni mi teggul akka? Teggul, tewwi-d arraw-is ar s axxam, ur s-teǧǧa ara ad yili di lferḥ n ɛemsen. Même si yessawel-as, yenna-yas ma yella ad t-id-teǧǧeḍ akka, tenna-yas ala. Tewwi-ten-id, tenna-yi-d ur zmireɣ ara, tenna-yi-d gulleɣ. Tenna-yi-d iɣli-d limin. Nefhem aseqsi, wagi kan aseqsi-inem. Tewwi-ten, ad sleɣ ara bien a ccix. Ma wagi kan aseqsi-inem, nefhem aseqsi-inem. Mazal-iyi-d aseqsi wayeḍ a ccix. Acu-t? Nekkini a ccix ttgallaɣ aṭas, qqareɣ-as wellah ma xemmeɣ winna, wellah ar d ad xemmeɣ akka, mbeɛd tteḥnateɣ. Mbeɛd ttaseɣ-d iman-iw toujours xeddmeɣ ayen akken i ɣef gulleɣ. Ur ẓriɣ est-ce que d acu d leḥkem n ccɣel-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Rebbi, amin. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Amal. Aslama-inem, Amal. Alo. Alo, axir a ccix. Axir lɛafiya. جمعة مباركة إن شاء الله. إن شاء الله، آمين. أجمعين وكافة المؤمنين إن شاء الله. إن شاء الله. Sɛiɣ yiwen useqsi ɣef gma. Ccɣel gma-agi s baba, umbeɛd yecreɛ lǧiran ɣef ubrid. Après ccɣel, netta nekkni nesɛa abrid, normal. Netta yebɣa ad yecreɛ ɣef ubrid aqdim n zik. Après ccɣel yettḥukk fell-aneɣ uneggaru-agi. Neqqar-as axir yettawi ad t-id-yerr. Gma-m-agi. Ad nub, muncur ara kid-s neɣ xaṭi? Gma-m-agi i ikecmen di ccreɛ. D gma-m-agi i ikecmen di ccreɛ. Aṭas nekkni ccɣel, nugi akk axaṭer nesɛa abrid-nni nekkni. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, abrid aqdim n zik. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ tamsalt-agi tekcem ar tribunal, akka? Ɣef ubrid. Umbeɛd tura ur ɣ-d-iqqar même pas axir, nekkni ur nebɣi ara akkenni. Nefhem. Sɛiɣ aseqsi nniḍen, ma ulac uɣilif. Naɛam. Tagi d ɛemti, temmut ad tt-yerḥem Ṛebbi dindin. Umbeɛd ixdem-as mmi-s aẓekka, ixdem-as kan yiwen ccahed, est-ce que normal neɣ xaṭi? Yerna ccahed-nni yella uqerruy-is. D aya useqsi? D aya a gma, ṣaḥḥit a ccix. Ruḥ di laman, Amal. Ad nɛeddi ar useqsi n Faṭima. Aslama-inem a Faṭima. Lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit. Ɣef tẓallit, anɛam. Nekkini helkeɣ, ur zmireɣ ara ad ssirideɣ kikkawt, ma xaṭi ssirideɣ, ttẓallaɣ s ttayemum. Ad kem-icfu Rebbi tamezwarut, ad kem-icfu Rebbi, incallah. Tis snat daɣen ma ttẓallaɣ, ɛerqent-iyi, ttbeggideɣ. Ternuḍ. Ttbeggideɣ ɣer rrekɛat, ɛerqeɣ, ttbeggideɣ, mačči d asneɣ, tusneɣ, tusneɣ. Maɛlic. D aya d iseqsiyen-nnem? Taẓallit n lefjer daɣen, ma d-kkireɣ ad iyi-yawan, ur zmireɣ ad ttẓallaɣ. Acu-t? Taẓallit n lefjer, ma d-kkireɣ ad iyi-yawan, ur zmireɣ ad ttẓallaɣ ṣṣbeḥ. Tura tesleḍ tiririt-agi kan? D aya. Ken-iɛin Ṛebbi. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar usteqsi n Lyas. Sslam-inek a Lyas. Alo. Lyas, sslam-inek, ad k-nsel. Axir fell-awen. Axir, axir lɛafiya, axir. Ça va cwiya, labas? Ad k-iɛuzz Ṛebbi, labas, lḥemdullah, kunwi labas? Aql-aɣ, wallah, labas, aql-aɣ. Aya, lḥemdullah. Anɛam a Lyas. A ccix, ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Wallah, ar ukan ad k-d-iniɣ waḥed 15 jours akka, ta. Tɛedda akka s tkeṛṛust, nniɣ amcic. D'accord. Amcic, sans faire attention. Umbeɛd, chaque ma tesɛa, après, ad t-id-smektayeɣ, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ. À chaque fois. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ad xedmeɣ ṣṣadaqa, acu ttwalam, toujours, chaque ma ṭṭseɣ, ad t-id-smektayeɣ. Ncallah. D aya d aseqsi-inek a Lyas? Anɛam? Wagi kan i d aseqsi, wagi kan? D wagi kan a ccix. Ad tesleḍ, ncallah, tiririt cwiya kan, ncallah. Ad nɛeddi ar usteqsi n Faṭima. Sslam-inek a Faṭima. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Lǧamaɛ mubaraka. Amin, aǧmaɛin, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi lxir-is. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, sɛiɣ yelli, 12 n sna di leɛmer-is, tečča Remḍan. Umbeɛd dik tura, bac ad terr Remḍan-nni, tuḍen, tuḍen, tesɛa l'anémie, l'anémie tuli-yas mliḥ, attan s le traitement. Ur ẓriɣ ara acu ilaqen, a ccix. Ma d agella, zemreɣ ad uẓumeɣ deg umkan-is, neɣ ad ṣeddqeɣ, neɣ acu ilaqen. Tura acḥal i leɛmer-is tura? Tura 12 n sna, tura tekcem di 13 n sna. Tečča di Remḍan-agi iɛeddan. Iɛeddan. I tečča, umbeɛd tura attan teṭṭef-itt l'anémie, attan s le traitement, s ddwa la tleḥḥu. Ur ẓriɣ ara est-ce que tezmer ad tuẓum. Nefhem-d aseqsi-inem, Faṭima. Wagi kan d aseqsi-inem? Wagi kan? Ṣaḥit a ccix, wagi kan. Ad kem-iṣeḥḥi Ṛebbi, ruḥ di laman. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa mubaraka, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yexxamen, ad d-yawin lɣis i tmurt-nneɣ, ncallah, ad d-yawin tagmat di twaculin. Ncallah ad d-yawi Ṛebbi ccifa lɛejlan, s lɛejla i imuḍan i yellan di sbiṭarat. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi lxir-is, u ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah widak-agi ad d-ittaken tameẓẓuɣt kul yal lǧumuɛa, ncallah ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ncallah. Ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Amezwaru d aseqsi n Aya. Aseqsi yesɛa sin iseqsiyen, amezwaru ɣef tẓallit n lefjer. Taẓallit n lefjer, ilaq ad nefhem belli tella lferḍ, tella ssunna. Tura ismawen kul yiwen amek i isemmay. Di lfiqh, ad tafeḍ imusnawen semman lferḍ, semman-as ṣṣubḥ. Wagi d lferḍ. Akka, lferḍ umi semman ṣṣubḥ. Ṛebbi Lqur'an Lkarim isemma-yas lfajr. Lfajr, xaṭer d tinna i d taẓallit i yettilin di lweqt-nni. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, yenna-d, yessefhem-d belli ṣṣubḥ-agi tesɛa ssunna. Umi neqqar nekni lefjer. Snat n trekɛin, rekɛatayn, ad t-iẓẓal amdan weḥd-s, ma yella di lǧameɛ i yella, ma yella deg uxxam, ad t-iẓẓal, mbeɛd mi yekfa, ad yernu ad iẓẓal ṣṣubḥ. Snat rekɛat nniḍen, ad t-iẓẓal s ṣṣut, yeɛni ad isell iman-is, lǧehr. Umi neqqar ad iǧher, yeɛni s awal i wakken ad s-nsel, mačči d sser. Aseqsi n weltma-tneɣ Aya tenna-d ma yella yiwen ad t-iqḍu. Ad t-iqḍu ma yella yekker-d yiṭij. Yenqer-d yiṭij, ad t-iqḍu. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iqeṭṭu-t. Yiwen ubrid, yeɛni, ma teḍra yiwen ubrid yid-s, anda yenqer-d yiṭij, iẓẓul tafejrit, snat rekɛat, yerna ṣṣubḥ. Yeɛni iẓẓul ssunna, yerna iẓẓul lferḍ. Ma yella yekcem-d lweqt n ṭṭhur, yeɛni umi neqqar zzawal, dinna lefjer iruḥ lweqt-is. Ad iẓẓal amdan lferḍ, lferḍ kan, umi neqqar ṣṣubḥ. Atan ihi mala tiririt ɣef useqsi-agi amezwaru, amenzu. Tehder-d ɣef tẓallit n tmeṭṭut di lexla. Ṛebbi sebḥanu, mi d-yefka taẓallit, yefka-yas-d lweqt-is. Inna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Mawqutan, lmeɛna-ines d lweqt, tesɛa lweqt-is. Inna-d: أينما أدركتك الصلاة فصل. Anda i k-teṭṭef tẓallit, ẓall. Inna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: جعلت لي الأرض كلها مسجدا وطهورا. Lqaɛa n Ṛebbi irkelli d lǧameɛ. Anda i k-teṭṭef tẓallit, ẓall. Ur d-ihdir ara d argaz neɣ d tameṭṭut. Ata annect-agi, tameṭṭut anda i tella tezmer ad tẓall. Ma yella zeddiget, amkan-nni izeddig, illa anda ad tetweḍḍa, illa tewwi ukud-s tamḥerremt neɣ kan llebsa, yeɛni s wacu ad tṣer iman-is, ad tẓall. Ad twali amkan akkagi ad tẓall. Ur ttraǧu ara ma tuɣal-d, yeɛni ad tent-tesdukkel akkenni, ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, xaṭer akkagi nxalef llaya. Llaya-agi i d-wwiɣ. Wagi d awal n Ṛebbi sebḥanu. Mačči d lɛulama neɣ d lijtihad. Wagi lweqt d lferḍ. Il faut le respecter. D'ailleurs, lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الصلاة على وقتها خير مما طلعت عليه الشمس. Ay, taẓallit di lweqt-is tif yakk ayen d-ixleq Ṛebbi sebḥanu n ddunit. Idan ad tẓall. Tagi d-iseqsan aya, di lexla, di lxedma, di lǧameɛ, anda llan ccuruṭ, llan les moyens, yezdig lḥal, ad tẓall tameṭṭut am urgaz. Ad nɛeddi ar useqsi n Werdiya. Tenna-d, yeɛni, tebda, yeɛni, tessexlaḍ fell-as taẓallit. Nekkni ad d-nini, s lxuṣuṣ yiwen ma yebdu d ajdid, balak yerna neɣ yessenqes, balak maɛlic, maɛlic, xaṭer dagi Ṛebbi ad iḥaseb amdan ɣef nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ad iḥaseb amdan ɣef lqedra-ines, xaṭer Ṛebbi d-iqqaren: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ṛebbi sebḥanu yettkellif amdan ayen ur yezmir ara. Amdan ad itɛellim, ad issin, ad iseqsay, alamma iṣeggem mliḥ taẓallit-ines, alamma yuɣal yettẓalla amek i iwata, amek i yebɣa Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit yesɛan rebɛa rekɛat, am ḍhur, lɛaṣer, lɛica, ad tiẓal rebɛa. Lmeɣreb kif kif. Ad iɣer ṣṣura, lfatiḥa, di rrekɛa tamezwarut, tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Ad yernu taṣurut di rrekɛa tamezwarut, tis snat. Akka yeɛni ad yissin, ma yerkeɛ, ad idekker isem n Ṛebbi sebḥanu, سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. Ma d-ikker si rrukuɛ, ad d-yini: سمع الله لمن حمده. Ṛebbi yesla-d i win i t-icekkren, win i t-iḥemden. D wa d lmeɛna-ines. Ma truḥeḍ ɣer ssuǧud, ad d-tiniḍ: سبحان ربي الأعلى. Ad tsebbiḥeḍ, ad tedkareḍ, ad tmektiḍ, ad tcekkareḍ Ṛebbi sebḥanu. Taẓallit ilaq ad tt-nṣeggem, ad tt-nesqeɛɛed, xaṭer yakk tcudd ar ṣṣifat n Ṛebbi sebḥanu. Walakin ma yebdu akkagi, maɛlic ma yeɣleḍ amdan. Tehder-d aseqsi wis sin Werdiya, ɣef win iheddren fell-ak, umi neqqar lɣiba, nnamima, wagi min lkabair. Ṛebbi iqqar-d: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Illa amdan yezmer ad yečč aksum n gma-s ma yella yemmut, d tama-s akken, ad d-igzem cwiṭ yečč. Nnas كرهتموه, iqqar Ṛebbi mustaḥil, muḥal, muḥal amdan ad ixdem akka. Ad d-iqqar Ṛebbi ur tett ara aksum n gma-k. Lmeɛna ur hedder ara fell-as ayen n dir. ولا يغتب بعضكم بعضا. Atan Ṛebbi yefka-d nnehyi. Tagi d laya, d Lqur'an. Ṛebbi i d-ittweṣṣi, inehhu lmumen ad ihder ɣef lmumen ayen n dir. Deg d leḥram. Wagi yeɛni ad teččeḍ aksum-is. Wagi, ula ma yella d lḥaǧa yelhan, ur yebɣa ara, ur yeǧuz ara. وما بالك taggara ma yella d lḥaǧa ur yebɣa ara. Yiwen ad itub ar Rebbi sebḥanu, yesteɣfer Rebbi sebḥanu qbel ad immet, ɣef win i yehder irkelli. Ma yella d amdan, wagi yelha, amek i d-tenna, tenna-d, yeɛni, nniɣ-d حسبي الله ونعم الوكيل, yeɛni Rebbi d lwakil, d Rebbi i iɛiren, akka i ilaq ad yexdem lmumen. Yiwen uṣaḥabi, usan-d ɣur-s, nnan-as: "Atan ihedder flan fell-ak." Yeddem-d aɛerjun n ttmer, yefka-yas-t, yenna-yas: "Awi-yas-t." Nnan-as: "Ɣef ayɣer? Netta ihedder fell-ak ayen n dir, keččini tefkiḍ." Yenna-yas: "Axaṭer win i iheddren fell-ak, yefka-yak-d lḥasana. Ayen ixedmen lxir, Rebbi ad k-t-id-yefk i keččini. Ɣef annect-agi bɣiɣ ad t-ǧaziɣ ula d nekkini, ama d-iniḍ ad t-icekkeṛ, ad s-fkeɣ cwiya n ṣṣadaqa, neɣ ad s-fkeɣ cwiya n lhadiya." Akka lmumen ad yili, ur yettḥewwis ara acu heddren medden, ad yili netta ad iṭṭef iles-is, u Rebbi sebḥanu d netta i d lwakil fell-as. Ad nuɣal ar useqsi n Karim, ihḍer-d ɣef temsalt n lmirat. Tamsalt n lmirat, ur nḥemmel ara ad nǧaweb fell-as s tilifun, ɣef ayɣer? Xaṭer merra merra, yezmer ad k-d-ifk kra n lwarata, ad yettu kra nniḍen. Yezmer netta ar ɣur-s belli wigad-agi ad werten, netta llan widak nniḍen ay werten, ur d-yettak ara i temsalt. Donc, nezmer nekkni ad nǧaweb ɛla ḥsab acu ad d-yini umdan, ad neɣleḍ. Ayen neɣleḍ, axaṭer ur neẓri ara yakk les héritiers, lwarata i yellan. Bac ad nẓer, ilaq lkaɣeḍ, ilaq ttbut, ad nwali la fiche familiale, ad nwali wagi yemmuten, ad nwali acu d-yeǧǧa, ad nwali i wakken ad nfeṣṣel tamsalt. Mačči d lqawaɛid lmirat, yeɛni, i iweɛren ad t-id-ini. Yeshel maḍi. Yeshel. Tameṭṭut tettawi, ma yeǧǧa-tt-id urgaz-is, yiwen ɣef tmanya, yiwen ɣef rebɛa. Argaz ma temmut tmeṭṭut-is, yettawi yiwen ɣef rebɛa, yiwen ɣef nniṣf. Walakin ugar-agi llan ccuruṭ. Llan. Est-ce que yeǧǧa-d dderya neɣ ur d-yeǧǧa ara? Atan d tamsalt nniḍen. Ma yella yeǧǧa-d, donc, atan ad yawi yiwen ɣef rebɛa. Ma ur d-yeǧǧa ara tameṭṭut, ad yawi yiwen ɣef sin. Yiwen uḥric ɣef sin. Donc, tamsalt-agi n lmirat, ilaq ad tili berra usaweḍ, ilaq ad nẓer. Tayemmat tettawi 1 sur 3, 1 sur 6. Yiwen ɣef tlata, yiwen ɣef setta. Ça dépend donc le cas. Ilaq ad nwali irkelli lwarata i yellan. Lab, baba yettawi 1 sur 6, yettawi ayen ad d-iqqimen. Ad nernu aqcic akked teqcict, d dderya. Ttawin, d aqcic ad tawi nniṣf n wacu ara yawi gma-s. Acu nniḍen, yeɛni, yelli-s, ma yeǧǧa-d yiwet teqcict, tettawi nniṣf. Illa anda tettawi thuluthan, ma la snat yid-sent neɣ tlata. Timsalin-agi, d tamsalt ilaq ad tili berra usaweḍ. Ɣef wannect-agi, ad isemmeḥ gma-tneɣ Karim, ad d-yernu ad d-isawel, ad s-nfeṣṣel tamsalt yerbiben, tamsalt kada, mačči ḥaǧa iweɛren. Dduɛa, yenna-d dduɛa i yimuḍan, ad icfu Rebbi imuḍan, ad icfu Rebbi irkelli win ihelken, ad ifk Rebbi ccifa lɛejlan, ad ifk Rebbi ṣṣber, ddwa deg ufus-is i yella. Rebbi, ncallah, ad icfu yakk win ihelken, ncallah. Akli, yenna-d ttruɣ ma ẓalleɣ taẓallit n lɛica. Win yettrun, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettru. Ula d ṣṣuḥaba ttrun. Ula d tabiɛin, arraw-nsen ttrun. Ula d lanbiya ttrun. Win yettrun, yesɛa ṛṛeḥma, yesɛa leḥnana, yesɛa lḥenna. Yettmekti-d, balak yella acu ilaq ara d-ixdem, balak yella acu i s-xedmen, balak yeɛni iḍlem aṭas, balak iferreṭ di lɛibada, balak yufa-d iman-is weḥd-s, balak lmaṣaib. Lbuka-agi Rebbi t-id-iǧǧan d lfiṭra. D lfiṭra, d-isuffeɣ ayen yellan daxel, ulac walu fell-as. Ma yella d lxucuɛ, lḥaǧa tani yelhan, akkagi nezmer ad d-nini nekkni akka, balak d lxucuɛ, u lxucuɛ akkagi cwiya imeṭṭawen akkagi d-yeɣlin, bla ma, yeɛni, yettsuɣu ara yiwen, ur yeǧǧuz ara tẓallit. Wagi suɣan ukk la sen-d-tesleḍ, ad d-tesleḍ, wagi yeǧǧuz ara, abadan. Wagi يبطل حتى الصلاة. Tebṭel, ama d cwiya akkagi imeṭṭawen ad d-yeɣlin, wagi ulac walu fell-as, ala netta i k-iwalan, akked Rebbi sebḥanu. Ad d-ifk Rebbi lxucuɛ di tẓallit, ncallah. Ad nruḥ ar Tanina, tenna-d, tmas i yemmuten, yemmut urgaz-is, yemmut urgaz-is, mbeɛd alewsi-s, mbeɛd tamɣart, mbeɛd, yeɛni d amuckil i yettilin deg yexxamen, tenna-yas ur ttruḥuɣ ara, mbeɛd temneɛ arraw-is i wakken ad ruḥen ɣer tmeɣra, tettgalla, tura amek ad texdem? Acu ad d-nini? Ad d-nini win ay yeggallen, iwala belli yeggul ɣef lḥaǧa ur ilaqen ara. Ur ttzuruɣ ara, ur ttruḥuɣ ara ar yiwen, ur setteɣ ara. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d wagi ilaq ad ikeffer yiwen lḥint-ines. Lmeɛna-ines, ma yesɛa idrimen ad isett 10 imeɣban, u ad ixdem ayen akken i d-yenna ur xeddmeɣ ara. U Rebbi xlaṣ, Rebbi ad s-isemmeḥ. Ma ur yesɛi ara idrimen, ur ixeddem ara, ad yuẓam 3 eyyam. Yezmer ad ten-ifreq, yezmer ɣef tikkelt. Ad ixdem ayen akken i d-yenna ur xeddmeɣ ara. Axaṭer d lmeɛruf. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yenna akka, yenna-k: من حلف على معروف, yeɛni ur ixeddem ara lḥaǧa yelhan, yenna-k: فليكفر lḥint-ines، وليفعل المعروف. Ad ixdem ayen i d-yenna ur xeddmeɣ ara, axaṭer lḥaǧa yelhan. Ur ilaq ad yeqqim amdan ur ixeddem ara ayen yelhan. Abadan. Ama d zzyara, ama d ṛṛaḥim, ama d iruḥ ad d-iẓur, ama ad ixdem, ama ad ikcem ar uxxam, ama yakk ayen yelhan, ula d lmubaḥ. Lmubaḥ, yeɛni ur yesɛi ara yiwen ddnub, ur yesɛi ara lajer, ma yexdem-it, ma ur t-yexdim ara. Lmubaḥ, ur setteɣ ara, ur ttruḥuɣ ara, ur xeddmeɣ ara sport, ur leḥḥuɣ ara. Wagi yezmer amdan ad ikeffer lḥint-agi, u ad ixdem ayen i d-yenna ur xeddmeɣ ara, axaṭer Rebbi sebḥanu iǧewwez annect-nni, abaḥ annect-nni, neɣ senna lumuṛ-nni. Ama aseqsi n weltma-tneɣ daymen i d-yennan tettgalla aṭas, d'abord, ilaq ad nẓer, Rebbi sebḥanu yenna-ak: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Ur ttarram ara Rebbi sebḥanu ad tettgallam s-is di kul tamsalt ur yesɛan ara lmeɛna. Ṭṭfem ilsawen-nwen, axaṭer isem n Rebbi d isem ɛzizen. D isem, yeɛni, d netta i d-ixelqen ddunit merra. Rebbi sebḥanu d lxaliq, nekni d lmexluqin. Ur ilaq ara, yeɛni, ad nessexdem isem-is akkagi kan di kul tamsalt. Abadan. Rebbi ismuhu ɛaḍim. D'ailleurs, win ay ileɛnen Rebbi, neɣ win ay ixedmen d lkufr. Ar imusnawen qqaren d lkufr. Twalaḍ yiwen ad yergem Rebbi, wagi d leḥram ameqqran. Ama ad tesxedmeḍ akkagi di lḥilf, mekruh, lqara. Wagi ad t-yessexdem amdan, ma yella wwin-t-id ar tribunal, ar juge de paix, ad s-inin ggal, i wakken amdan ad d-iwerri belli yesɛa lḥeqq, tidet i d-yeqqar, maɛlic, ma yeggul, wagi Rebbi sebḥanu iǧewwez annect-agi. Ma ad yeggal amdan ɣef sselɛa, neɣ ad yeggal deg uxxam, neɣ ad yuɣal deg yimi-s, yeɛni tigallin-agi, wagi mekruh, ilaq yiwen ad iɛawed iman-is, i wakken ad yettaṭṭaf iman-is. Ama win ixedmen akka, wagi qqaren-as llaɣw, yeɛni ḥilf llaɣw, yeɛni lyamin llaɣw. Yamin llaɣw, wagi ur yesɛi ara, yeɛni, lkeffara. Xaṭer ur yeṭṭif ara iles-is. Ur yezmir ad yeṭṭef akka merra merra ad d-yini, wellah ma xedmeɣ wagi, wellah. Wagi, lɛulama, yamin llaɣw. Yamin llaɣw wagi, yiwen ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, ad itub, ad yuɣal yettaṭṭaf iman-is, hada ma kan, d aya yexdem. Ad nuɣal ar useqsi n Amal. Tenna-d, sɛiɣ gma s baba, voilà, netta tura yebɣa abrid, yebɣa ccariɛ ɣef ubrid-agi, yella ugur, lmuckil-agi, tura yuɣal ur ihedder ara yid-nneɣ. Tura amek ad nexdem? Tamezwarut, tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni ilaq ad teqqimeḍ ɣef ṭṭabla. Tettwaliḍ ɣef ayɣer, ad ddmem ukkel, ad d-tawim ukkel wigad i wen-ittilin, ulamma d leɛmum neɣ kada, ad iwali amdan abrid-agi ma yella ilaq, xaṭer yeḥwaǧ-it, d ḍaruri. Twalim amek ad txedmem, amek ad tefrum tamsalt. Ama ur ihedder ara tura, kunwi tettsellimem fell-as, netta ur d-yettarra ara sslam, wagi, bien sûr, yusa-d xaṭer yella wugur-agi. Ilaq amdan-agi ad ikkes ḍḍarar, la ḍarar wala ḍirar, i wakken ad d-tuɣal lɛalaqa gar watmaten, ad d-tuɣal, yeɛni, tegmat, ad d-yuɣal sslam-agi, win ad t-yexdem, yeɛni, ur as-d-yerr. Ma teqqim akka temsalt, tettɛeqqid, tettkompliki plus. Ilaq lḥiwar. Qad-ak acu iferrun timsal, d awal. Ilaq awal ad iẓer amdan. Nekki bac ad d-hedreɣ akka ɣef temsalt am tagi, ur ẓriɣ ara, walaɣ ara. D tamsalt tettemcabi cwiya temsalt n lwarata. Ilaq ad iqqim yiwen ɣef ṭṭabla, ad iẓer anda yella wugur, ad d-yawi ccix n lǧameɛ, neɣ limam, neɣ ustad ccariɛa. Yeɛni ur k-yettaweḍ ara ar juge de paix, tewweḍ ara ar tribunal, xaṭer tcudd ar idammen, ar la famille, ar kun d lebɣi, yeɛni timsal-agi kul ad ilin, ad tefrun, yeɛni deg uxxam, neɣ taddart, neɣ tajmaɛit, neɣ di lǧameɛ, neɣ di limam, tifrun, bla ma akk ẓran akk medden sser deg yexxamen n medden. Tehder-d tani ɣef aẓekka n ɛemti-s temmut, yerḥem Rebbi, yerḥem Rebbi widak yemmuten ukk lmumnin, inselmen merra. Tenna-d rran-as yiwen ccahed, wagi d, yeɛni, ma ulac walu fell-as. Ṣṣeḥ, yiwen yudfen, ad terreḍ deg uẓekka. Wagi d ṣṣeḥ. Une fois, yeɛni, atan daxel, terriḍ akal sufella-s, ukad ayen ad ternuḍ sufella, wagi d zzyada, yeɛni, ulac yeɛni akk fell-as akk. Yerra-as yiwen ccahed neɣ yerra-as sin, ula ḥedd fell-as. Lmuhim ad nẓer belli wagi d aẓekka, ccahed, lmeɛna-s acu? Ad nettwerri i medden ur t-sseɛfasen ara. Wagi d baba-s, ben flan, wagi d yemma-s, wagi d gma-s, wagi d mmi-s, wagi d yelli-s. Ccahed, anwa-t isem-is? Wagi lmeɛna-s n ccahed. Donc, ma nerra sin yelha, ma rran yiwen, ulac walu fell-as. Walu. Faṭima, tehder-d ɣef tẓallit, tenna-d nekkini helkeɣ, tecfu Rebbi, ncallah. Lmuhim, teṭṭef i tẓallit. Ilaq amdan ad iṭṭef taẓallit-ines. Ur tt-ittaǧǧa ara arama yemmut fell-as. Ad idɛu daymen Rebbi أن يميته على الصلاة. Ad immet u netta yella yettẓalla. Ma yella luḍ ur yezmir ara, amdan ad iruḥ ar tayamum. Ad ittexdem aẓru. Ad itiyemmem. Ma yella, yeɛni, aman-agi ṭurrunt, neɣ yeɛǧez mliḥ mliḥ, neɣ meqqer di leɛmer, neɣ yella acu, yeɛni, t-imenɛen, tayamum. Rebbi d-yennan: وتيمموا صعيدا طيبا. U yenna-d amkan n tiyemmam, yenna-d: امسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Yenna-d ad tmesḥeḍ kan udem-ik, ad ternuḍ ifassen-ik. D aya, yeɛni, yellan di tayamum-agi, u d Rebbi i t-id-ifkan wagi, mačči d lḥadit neɣ d nnbi, yella di Lqur'an Lkarim tayamum-agi. Di tẓallit, Rebbi ihḍer-d, amdan ur yufi ara aman, amdan yella d amsebrid, yella yehlek, yenna-d, ifka-yaneɣ-d amek ad nexdem, bla ma nessexdem aman. Ma yella iruḥ lehlak-nni, yuɣal amdan yezmer, llan ulac waman, uɣal llan waman, يبطل التيمم, ad yuɣal ur iǧuz ara ad nessexdem tayamum. Ilaq ad nruḥ ad netweḍḍa, ad nuɣal ar lwuḍu. Tenna-d merra merra rennuɣ kra n rrkaɛat. Rrkaɛat ama ṭuhur yesɛa rebɛa, tẓal xemsa. Win yeẓran belli yerna, ilaq ad isellem, ad d-yawi sujud ssehw. Wagi ma yella amdan yeẓra belli yerna. Ur yeẓra ara, inwa iẓul ayen ilaqen, maɛlic. Mais ma yella yiwen yetأkked belli yerna rrekɛa, iẓul xemsa, ilaq mi ikemmel kan taẓallit, ad isellem, ad iseǧǧed, ad iqqim, iqqim akkenni, ad iseǧǧed sseǧda lula, sseǧda tis snat, ad yuɣal ad iqqim, ad isellem. Akka ad ikkes ayen yerna n zzyada. S taẓallit n lefjer, nehḍer-d fell-as. D aseqsi amezwaru, d amenzu, nenna-d ma yella inqer-d yiṭij, tzemreḍ ad teẓẓalleḍ. Hedṛeɣ ɣef ssunna ṭebɛen. Ur d-ɣef lferḍ, lferḍ ad teẓẓalleḍ, ukan iɛedda fell-as yiwwas yumayen la teẓẓalleḍ lferḍ. Ama ssunna-nni n snat n rrekɛat, tigad-nni nenna-d lweqt-ines ad teqqim akken alamma yekcem-d ṭṭhur. Mi d-yekcem ṭṭhur, yekfa lweqt n lefjer. Lyas ihḍer-d ɣef temsalt daymen, ihḍer-d belli amdan ad ineɣ yiwen, yeɛni d amcic, d aqjun ḥaca ssamaɛin, akka, walakin ur yesɛi ara nniya, mačči ɛemdan, deg ubrid, ur t-iwala ara. Wagi, c'est vrai, les remords-agi ttilin, xaṭer tenɣiḍ, yeɛni, ṛṛuḥ. Tenɣiḍ ṛṛuḥ, lḥaǧa anda Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli ilaq ad iqareɛ mliḥ amdan, ur ten-ineqq ara. Ma d amcic, ama yakk iɣersiwen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Yiwen acu yexdem? Isteɣfer, amezwaru, ad isteɣfer Ṛebbi sebḥanu. Yenna-d ad tṣeddqeḍ, naɛam, nnan-d akka imusnawen, ad iṣeddeq amdan, ad yefk akkagi, ama 20000, 100000, ad iṣeddeq cwiya, ad ixdem lxir. Wa Ṛebbi sebḥanu yenna-d: إن الحسنات يذهبن السيئات. Inna-k lḥasanat i yettemsaḥen ssayi'at, timecṭaḥ, anda nniḍen yenna-d: اتبع الحسنة السيئة الحسنة تمحها. Tbeɛ ayen ad tesxeṣreḍ s lḥasana, Ṛebbi ad k-tt-imseḥ. Akka i yexdem gma-tneɣ Ilyas. Faḍma tehḍer-d ɣef yelli-s, tenna-d tesɛa 12 2 iseggasen di leɛmer-is, tesɛa l'anémie, ur tuẓam ara aseggas i iɛeddan, ad teqqim akkagi, ur tettuẓam ara, madam l'anémie-agi tesɛa, yeɛni, yenna-yas ṭṭbib, ilaq ad tuẓameḍ, ad tṣeddeq fell-as, tagi tamezwarut, tṣeddeq ɣef wussan-nni, asma ma yella tezmer ad teɣrem, iɛedda useggas neɣ iɛedda sin, ɛla ḥsab tazmert-ines, xaṭer Remḍan yesɛa, icudd ar tezmert n umdan. Ma tezmer ad teɣrem, akka texdem. Ma tura ad tṣeddeq fell-asen, ama nuẓum fell-as ur nettuẓum ara fell-as. Yefka-d Rebbi lbadil, wahiya lfidya. Lfidya, yenna-d Rebbi di Lqur'an Lkarim, fin ur yezmiren ara, yenna-ak: "ففدية طعام مساكين". ففدية طعام مساكين. Ad tefduḍ s cwiya n yidrimen, ad tesseččeḍ kra imeɣban. Akka texdem. Akka i d-nusa ar uḥric amezwaru n yiseqsiyen-nwen. Ad nettraǧu s lferḥ iseqsiyen ad d-yasen, ad ten-id-neṭṭef, incallah, deg uḥric-agi wis sin. Aseqsi amezwaru, Dehbiya, slam a yemma Dehbi. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Ṣbaḥ lxir akk tlam dinna. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemmini. Lxir, ncallah, lxir deg uxxam-nwen, ncallah. Ṣaḥit. Nekkini bɣiɣ ad k-fkeɣ asteqsi, tella ɣef yemma. Yemma tella tleggul f yiwet n la famille, tettaɣ ara tawellit-nsen, tcurek Rebbi. Après, yeffeɣ-itt lḥal, yuɣal ikka-d mmi-s, d argaz, ixḍeb-itt i la famille-nni. Tura a ccix yewwi-tt-id, tesɛa arraw-is, Allah ibarek, d irgazen, yessi-s d tilawin. Tura yemma-nni meqqret. Toujours akka i tḥekku-d akka, teqqar amek i ilaq ad xedmeɣ, xaṭer cfiɣ cufkeɣ aṭas la famille i yettaɣ ɣer tawellit-nsen, tura muqel a ccix acu ad as-teqsiḍ teḥkiḍ. Naɛam, tura ad nǧaweb wagi kan d aseqsi. Ayagi ccix ad aseqsi wass-agi. Ṣaḥit. Rebbi, ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Dehbiya. Axir. Ata lɛafiya. Ass-agi qwant Dehbiyat. Ncallah ad d-yawi ddheb, ncallah. Ata lɛafiya. Axir fell-awen, axir wigi d-isellen akk. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Nekkini bɣiɣ ɣef tẓallit. Tẓallit, aha. Nekkini ma ttẓallaɣ, des fois, ma yili ffɣeɣ, neɣ sɛiɣ ccɣel berra, ma d azekka, tameddit, ttɣarimeɣ-tent tikkelt. Nekkini medden qqaren-iyi-d, yal yiwet ad tt-tɣermeḍ deg umkan-is. Ur ẓriɣ ara d acu i ilaqen. Tura tesleḍ acu ara tili. Wagi kan i d aseqsi-inem a Dehbiya? Wagi kan, ṣaḥit. Ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Nadiya. Aslama a yemma Nadiya. Axir a ccix, ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya. Akken seqsiɣ a ccix, sɛiɣ argaz, après divorce, yewwi-d deg wass n lɛid i yi-d-yesseḥreq. Yewwi-d deg wass n lɛid, yeɛni iḥuǧǧ-d, est-ce que yeǧǧuz wayen i yexdem neɣ xaṭi? Tura yebra-yi. Yewwi-kem-id s axxam-nwen, yeɛni s axxam n imawlan? Deg wass n lɛid tamecṭuḥt. Deg wass n lɛid, yewwi-kem-id, yeɛni yenna-yam-d briɣ-am, yeǧǧa-kem dinna akka? Ah, la, yewwi-yi-d ur yebra ara. Après, yessufeɣ lkarṭa, yebra-yi, ulac acu s-xedmeɣ. Ruḥ di baṭel. Nekk sɛiɣ 30 sna leɛmer-iw. Ur sɛiɣ ara dderya yid-s. D'accord. I uqbel, ur temsefhamem ara ɣef uberru-agi? Naɛam? Ur temsefhamem ara, yeɛni, ɣef uberru-agi, neɣ akkagi kan? Naɛam, ur fhimeɣ. Ma temsefhamem ɣef uberru? Ulac, xaṭi baṭel kan. Tura tesleḍ, ncallah, tiririt. Ṣaḥit. Nruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Taninna. Sslam ɛlikum a ccix, ɛawdeɣ luɛaɣ-id. Ah, d kemmini i d-isawlen. Ssawleɣ-d tura kan. A ccix, ur fhimeɣ ara mliḥ lǧawab-inek, ma ulac aɣilif ad yi-d-tesfehmeḍ kan, parce que waqila ur yi-d-tesliḍ ara mliḥ mi k-nniɣ. Parce que tameɣra ulewsis ass-agi. Tewwi-d arraw-is ar s axxam, d nettat i yeggullen ur tettili ara di tmeɣra-agi n ulewsis. Ihi. Umbeɛd amɣar-is yenna-yas, ma yella yedded warraw-im ad ilin di tmeɣra, kemmini ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer s axxam-nwen, ruḥ. Iɛid netta terfa fell-as ɣef tmeɣra-agi, parce que seg wasmi yemmut urgaz-is tura 11 n sna, yetweffa. U ccɣel yettpromi-yas akka s-ixdem leḥwayeǧ, ur s-yexdim ara, yezggar kan deg warraw-is. Ccɣel, ma s-tekcem idrimen, as-yini am kemmleɣ axxam-im, am xemmeɣ lḥaǧa ɣef warraw-im, akka, ulac akk acu s-yexdem, ikemmel-as kan ciṭuḥ axxam-nni, mazal ur yefini ara, même pas daxel, tettɛic dinna 10 snin akka tura. Anɛam, tura mi d-tewweḍ tmeɣra-agi, tenna-yas i Hemmada, tezɛef axaṭer yebɣa-tt ulewsi-agi-ines, nitni gguman, d alewsi-s, d amɣar-is akked temɣart-is i s-yennan ur tettaɣeḍ ara alewsi. Ma d alewsi-s yebɣa-tt. Tura atan xeḍben-as-d i ulewsi-agi-ines, ass-agi d tameɣra-ines. Umbeɛd truḥ-d iḍelli ar s axxam-nneɣ, tewwi-d arraw-is, yenna-yas eǧǧ-iyi-d arraw-im ad ilin di tmeɣra n ɛemti-m, tenna-yas ur zmireɣ ara. Tenna-yas rẓan-iyi lxaṭer-iw, tenna-yas nekkini arraw-iw anda ma ruḥeɣ ad ilin yid-i. Tenna-yas ur ttilin ara di tmeɣra. Tura attan tettezmi iman-is, tenna-yi-d ahat d leḥram acu xedmeɣ, lukan xir ǧǧiɣ-ten di tmeɣra ad ilin deg uxxam-nsen axir. Ur ẓriɣ ara d acu n leḥkem n wayagi. Ma ulac uɣilif a ccix, ad tɛawdeḍ ad tessfehmeḍ ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi kan. Tura sel-iyi-d, ini-as ay d-tessawal si berra n usteqsi. U berra usawaḍ. Ad sen-nefk numéro, ncallah, ad nehder yid-s, ncallah. Berra usiwel, ad d-tefkem numéro. Ad m-t-id-fken sigi, ncallah. D'accord, a ccix, maɛlic, saḥit. Yesselmek, ad nruḥ di laman. Ad d-nuɣal ar ɣur-wen, ar isteqsiyen-nwen. S lferḥ deg uḥric wis sin, ad nebdu s usteqsi n Dehbiya, anda tehder-d ɣef yemma-s, teggul belli ur d-ttawin ara s yiwen n uxxam, ama ad d-nini tameṭṭut ur ttezwaǧen ara sinna, mbeɛd yeḍra, yeɛni, ayen ɣef acu teggul. Amek ad texdem yemma-s? Nenna-d tura, win ay yeggallen ɣef lḥaǧa, mbeɛd azekka, yeɛni, ur yeṭṭif ara deg wayen i yeggul, ad ikeffer lḥenk-ines, ad issečč 10 imeɣban, ma yella ur yesɛi ara, ad yuẓum 3 ayyam. D aya i tesɛa ad texdem yemma-s n Dehbiya. Dehbiya nniḍen tehder-d ɣef tẓallit, tenna-d, merra merra, ma yella di berra, yeɛni ulac amekkan, ur zmireɣ ad ẓalleɣ, ma ṭṭhur, ma lɛaṣer, ma lmeɣreb, ma d-awḍeɣ ad tent-qḍuɣ, nnan-as belli ilaq ad teqḍuḍ kul taẓallit di tẓallit am tinna. Ala, abadan, axaṭer yella tertib, tertib-agi, lmeɛna-ines tẓall ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, n wass-nni. Azekka-nni tẓall ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, n wass-nni, akka. Ɣef annect-agi, ma taweḍ kan, ad ten-teqḍu ɣef tikkelt. Ad tebdu s tẓallit n ṭṭhur, ma yella ṣṣbeḥ tẓul-itt qbel ad teffeɣ, mbeɛd ad ternu lɛaṣer, mbeɛd ad ternu lmeɣreb, mbeɛd ad ternu lɛica. Akka texdem, mačči azekka-nni ad tẓall ṭṭhur deg umkan n ṭṭhur sin iberdan, lɛaṣer sin iberdan, abadan, tewweḍ s axxam ad t-teqḍu akka. Amek i t-id-ifreḍ Rebbi sebḥanu. Ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Win ur t-iẓulen ara ad t-iqḍu s ṭṭariqa-agi, wa in kan nenna-d nekni di ddin ur ilaq ara naweḍ ar lḥala am tagi. Tehder-d asteqsi wis nniḍen. D Dehbiya daymen. Tagi d Nadiya. Nadiya i d-ihedren ɣef urgaz-is. Tenna-d belli, yeɛni, yebra-yas i urgaz-is. Argaz-is yebra-yas i tmeṭṭut-is, i Nadiya, walakin lmuckil yewwi-tt bla ma, yeɛni, iɛellem-itt s nniya-ines. Nniya n urgaz-agi belli ad s-yebru, yewwi-tt deg wass n lɛid, yeǧǧa-tt deg uxxam n lwaldin, imawlan-is, mbeɛd issufeɣ-as-d lkarṭa, wagi ḥram ad ixdem amdan akkagi. Xaṭer Rebbi xas akken yefka-d berru, walakin Rebbi sebḥanu daymen mačči s lḥila. Mačči lḥila, la ḥilata maɛa Allah. Tebɣiḍ ad tebruḍ i tmeṭṭut, ad s-tiniḍ belli atan ur nemsefham ara, yella ssebba, neɣ ur bɣiɣ ara, ma ur bɣiɣ ara ad ɛiceɣ akked-m. Tameṭṭut tusa-d ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas, ur bɣiɣ ara ad ɛiceɣ akked wagi. Ur s-yenni ara bessif ad tɛiceḍ yid-s. Ur s-yenni ara akka, yenna-yas err-as lmehr-ines am ibru. Bessif am ibru. Tebɣiḍ ad tɛiceḍ yid-s. Ur nezmir ara ad nerr sin ad ɛicen bessif deg yiwen uxxam. Tagi d lɛalaqa, d ulawen, d ṛṛeḥma, c'est mustaḥil. Ad s-nini yiwen ad tɛiceḍ bessif akked tmeṭṭut-agi, neɣ tameṭṭut-agi bessif ad tɛiceḍ akked urgaz-agi. Wagi ulac di ddin akk annect-agi. D tamsalt n likrah-agi, likrah-agi bessif iɣallen, ulac-itt akk di ddin. Ula ma tamneḍ, Rebbi ur yettqebbal ara ma tamneḍ s iɣallen, s bessif. La ikraha fi ddin. L'aya waḍiḥa, ṣariḥa. La ikraha fi ddin. ulac ad texdem la force iɣallen di ddin. Yeɛni Ṛebbi ad d-iqqar, illa lḥurriya, illa tilelli, illa il est libre yiwen, ad iɛic akked wagi, ad amneɣ, ad xedmeɣ, ad zenzeɣ, ad ruḥeɣ ar umkan i bɣiɣ, ad iɛic anda i bɣiɣ, wagi d Ṛebbi i d-ifkan akka amdan. Amdan ifka-yas Ṛebbi tilelli. Ulac amdan izmer ad s-ikkes. Ugad argaz akked tmeṭṭut, lameɛna ilaq ad yili yiwen ṣṣariḥ, ma yella akked tmeṭṭut-is. Yebɣa ad s-ibru, ad s-yini. Tameṭṭut tebɣa ara, ad s-yini. Ula yiwen ad iruḥ ɣer leḥram, neɣ ad iruḥ ad yettaker, neɣ ad iruḥ ɣer lǧarima, neɣ ad yeffeɣ deg uxxam, neɣ kada, ad yili ṣṣariḥ, ad s-yini, ata, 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 amek ttwaliɣ, ata, ama d argaz, ama d tameṭṭut, amek ad truḥeḍ ad txedmeḍ lḥila, tessawiḍ, nekkni akkagi, yeɛni cciṭan yettawi amdan, ad ibeddel tisura, ad tt-issufeɣ ur d-ikeččem ara, d tameṭṭut meḍluma aṭas, aṭas, yeɛni di lweqt-agi-nneɣ, di zzman-agi-nneɣ. Akka ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah, mi wagi ddnub ad txedmeḍ akkagi. La façon-agi amek i d-ifra akkagi, fac-agi imusnawen qqaren ṭṭalaq أصله مباح, Ṛebbi, yeɛni ccṛeɛ-it yenna-d illa. Iḥell-it. Ṭṭalaq, iḥell-it. Ula taṣurt isem-is ṭṭalaq. Lameɛna ṭṭalaq-agi yezmer ad yili d leḥram, yezmer ad yili d lferḍ, yezmer ad yili d ssunna, yezmer ṭṭalaq-agi yettbeddil, ɛla ḥsab lḥalat. Amdan ma iruḥ ad iḍlem s-is, d leḥram. Amdan ma yella ula qad iqqim akkenni, sinon ad teḍru lǧarima, ad yeḍru ḥaǧa daxel n uxxam, ad yuɣal d lwaǧeb. D lwaǧeb ad nessefreq argaz-agi akked tmeṭṭut-agi. Tameṭṭut atan ad tt-id-naɣ, neɣ ad s-ixdem akka urgaz, d lwaǧeb ad ten-nessefreq. Donc, ṭṭalaq-agi yettbeddil ɛla ḥsab lḥala n twacult. Nekkni wagi s-nini, ad isteɣfer Ṛebbi, u kemmini am d-irzeq Ṛebbi أفضل منه. Am d-ifk Ṛebbi yiwen xir, ncallah. Wagi deg ufus n Ṛebbi i yettilin. Ddunit-agi, amek i qqaren, aql-aɣ d imsebriden irkelli. Ad t-nɛic cwiya, mbeɛd ad nruḥ ar dar lqarar. Dar lqarar, وهو, yeɛni, d amekkan anda amdan ur yettemsat ara. Ẓriɣ ma Ɛebd Nnur ad d-yernu kra isteqsiyen. Yiwen n usteqsi, ma yella. Ad neṭṭef asteqsi aneggaru, xaṭer ur d-iqqim aṭas n lweqt. Linda. Ɛeslama-inem a Linda. Xir lɛafiya. Asteqsi-inem neɣ isteqsiyen-inem? Asteqsi-inu, nniɣ-ak ula d nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ dagi, am usteqsi-agi iɛeddan. Ad d-ternuḍ fell-as, yeɛni? Ala, asteqsi-inu yemcabah ar wagi. Yemcabah, anɛam, acu-t? Nɛam, lxir. Nniɣ-ak nekkini akkagi daɣen mi lliɣ sɛiɣ dderya, mbeɛd argaz-iw yiwwas yenna-yi-d, yya ad nruḥ ar lehdim, atan ssawlen-d, yehlek gma-m. Mbeɛd yewwi-yi-d almi d-newweḍ s axxam, gma-nni ufiɣ-t-id ur yehlik ara, qqimeɣ ur ččiɣ imensi, ur swiɣ lqahwa. Almi d-newweḍ s axxam, yenna-yasen i imawlan-iw, attan ar ɣur-wen twellit-nwen, dayen, yekfa lmektub gar-i yid-s. Qqaren-as, d acu k-texdem, d acu? Yenna-yas, dayen, yekfa lmektub gar-i yid-s. Yeɛni, kemmini terniḍ-d ɣef wagi i iɛeddan, terniḍ-d fell-as. Ukan ad neqqim akka ad d-nernu ssaɛa, aṭas ad d-yernun balak ɣef usteqsi-nni. Aṭas i yellan akka, aṭas. Axaṭer aṭas i neṣṣaḥ aḥlil, aṭas axaṭer tameṭṭut meḍluma, neṣṣaḥ. Ad yehdu Rebbi. Ruḥ di laman. Ruḥ di laman, Linda. Akka i nwala, Linda, yeɛni terna-d ɣef wagi i iɛeddan, ɣef d ugur i yettilin, nenna-d belli nekkni ilaq ad yili yiwen ṣṣariḥ, Rebbi subḥanahu ixleq-it-id ad d-yini ayen yellan deg wul-is, yekreh Rebbi, mu neqqar nekkni, nnifaq-agi, lḥila-agi, ad yili ma yella yebɣa ad d-yini lḥaǧa ad t-id-yini, ayen yellan deg wul-is ad t-id-yini. U akka, nedɛu Rebbi subḥanahu, akka i d-nusa xaṭer ar, yella usteqsi Ɛebd Nnur? Ad d-neṭṭef yiwen nniḍen, ncallah. Zahiya, atan, nerna-d yiwen nniḍen. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir a Zahiya. Mubarak, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ma ɣer tefkiḍ aṭṭun-inek? Wagi, amek i d-fken, ncallah? D wagi kan i tebɣiḍ? D ayagi. Amek i d-fken, bara usaweḍ, ncallah. Akka i d-newweḍ ar taggara n nnuba n wass-agi, ncallah. Iqqim-d ala ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu, lǧumuɛa, ncallah, d ass amerbuḥ, d ass, yeɛni, yestajab-d Ṛebbi dduɛa-ines. Ncallah, ad nerfed ifassen-nneɣ irkelli deg wass n lǧumuɛa, ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu, ad d-nini, ncallah, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman. Ncallah, ddin d lkamel, lɛaziz d lkamel. Ncallah, ad nili d inigan n lxir, ncallah. Ncallah, amuḍin yeḥla, ncallah. Ncallah, ayen itmenna amdan, ad t-issaweḍ Ṛebbi, ad t-issufeɣ ɣer ɣur-s, ncallah. Ncallah, ayen tmenna n lxir, ad t-iqḍu Ṛebbi, ncallah. Ncallah, win yesɛan dderya, ad s-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Win ur nesɛi ara dderya, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Ncallah, ad d-ifk Ṛebbi lxir-is, lehna-ines, i tmurt n Lezzayer, ncallah, i lmumnin merra anda ma llan, ncallah, ad tt-issufeɣ Ṛebbi ar bir laman. Ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, irgazen i tuklal Lezzayer-agi-nneɣ, ncallah. Ncallah ad tili daymen bxir, u ncallah, tilawin-agi i d-iseqsan ukli, ncallah, ad tent-ihenni Ṛebbi, ncallah. Ncallah, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lmektub-nsent, ncallah. U ncallah, ad yawi deg ubrid-is, ncallah, lǧumuɛa mubaraka, akka i neǧǧa-yawen sser d liser, ar nnuba nniḍen, ncallah. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدي، عليك يا سيدي، عليك يا سيدي، عليك يا سيد الأولين والآخرين. Rradyu Tizi Uzzu. Tizi Balwa.